Ngoba iyakhumbuleka into yoba ngumntu bazalwane. uPetrose uze enodumo, enconywa, ekhawulelwa nguKoneli. Uyayazi uPetrose yena enhlizweni yakhe uba ungumntu. Yaye le nto uba ngumntu akayibonanga kwabanye abantu, uyazi kuye. Ngoba ukhe wathi kuYesu baza kushiya bonke, kushiyeke mna. Wathi uYesu, Petrose uyaxoka ngoba ungumntu. Nyani xa ehlangana uPetrose nomnye umama, wathi lo mama, Petrose uyazala noYesu, bavuka ubuntu. Wathi uPetrose, andizange ndimbone lo mntu. Ngoba uPetrose uyayazi ba ungumntu. Xa isiza isuse mzalwana, andifuni ukuthiwa ngiphula ipulpiti. Isusa la kuthiwa uphula indimi le nto ihleli jikeleza, iyiziwele le nto uphula ngani. Nam ngokwam ndingumntu. uPetrose uyazi kuye eGetsemane uthe uYesu sithi, thandazani madoda. Athandaza amadoda. Wemka uYesu xa ebuya ulele uPetrose ngoba ungumntu. Lele uPetrose ngoba ungumntu.